adik bala biahan. Adik-adik cinta denai nan malang sampai hati. Adenai adik campakan. Adik-adik cinta denai nan malang sampai hati. Adenai adik campakan. Udah sayang denai cemburu, denai nan takut kehilangan. Udah usah ragu, dan japui udah jo ayam panggang. Udah usah ragu, dan japui udah ke rumah mintuo. Adik anan denai cinta, usahlah adik bapa rangai juo. Udah dan japui balik, bapulang balik ke rumah kita. Dan pangga ayam dan pangga, dan bawa ke rumah mintuo. Ku udah jala berang juo, denai sayang udah dan cinta. Kok datanglah adik, japuilah denai jo ayam pongge. Kok cinta adik ka denai, babalik kita barumah tanggo. Iko carito tentang adik di ranah Minang. Setiap parusi main bola kika pulang. Dia ada masalah di dalam rumah tanggo. Dipakai ayam pongge untuk menyapuinya. Pongge, pongge, ayam dan pongge. Dan pongge ayam siang malam. Dek takut kehilangan, mangko dia nyapui udah ka pulang. Pulanglah oi, pulanglah udah. Denai mananti udah ka pulang. Jika udah indah ka pulang, dia nyapui udah jauh saiku ayam.
Minang. Setiap parusi main bola kita pulang. Diadu masalah di dalam rumah tangga, dipakai ayam pongge untuk menyapuinya. Pongge, pongge, ayam di pongge ayam siang jumalam. Dek takui kehilangan, mangko dan japui udah kapulang. Pulanglah oi, pulanglah udah, denai mana nanti udah kapulang. Jika udah indah kapulang, dan japui udah jo sa ikut ayam.